Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Iceland Air. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni arnat semifinaliat siulleq minutsini 30 tulliuttuni ingerlaqqissasoq malinnaaffigissallugu maannakkut Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit piareeqqippugut. Tassa Muusap eqqartoreerpaa unamminermini siullermi iluatsittut K-33 iluaqutiginiarsinnaagai. Taava aamma appaqatiginaveersaarnissai. Aap. Kisianni Aala Piipip inissaqarluarluni allornerit pingasut inissaqarfigisaqattaarpai. Ja. Taanna Muusap ugguaatigivaa tassa unamminerup pissanganassusaa eqqarsaatigalugu, taanna aamma assortoruminaappoq. Ja. Ivana Holm. Aatsaaginnaq qulaasseriarnera Maja Motzfeldt Skovgaardip piareersimaffigereeraa, tamatumuuna allamik naammasseriaramiuk iluatsinngilaa. Tamarmik stolpe eqqoriaqattaarlugu aallartipput. Tassa assigisaqattaaleriaraangami tassa ilaatigut isertitseriallaqqissut allamik allaanerusumik isertitseriartariaqalersinnaasaraamigit. Målimik pikkorittuusut aamma arlallit taamatut pisarput. Ivana Holmip una målimiittuusumik qulaassineq taanna immaqa 40-50 procent missaani atorsinnaasarpaa målmandip qanoq nikorfanera apeqqutaatillugu. Nateq allarterneqaqalaarallarpoq. Semifinale tulleq tassaavoq Nuuk aamma K-33 angutini. Taanna nalunaaqutaq pingasup qeqqa aallartissaaq. Pipi Lund Kielsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Suu, taanna Aila Pipip presserilluarnerata kingorna pivoq inissaqalerami atorluakkaminik. Tassa taakku presserilluarnerit maqaasisai Muusap muminnermi apersorneqarnermini neriussuugut eqqartorluarsimallugit aallartissagaat. Pissinnerani sakatsiarneqarmat strafferluni isertitseriartoqartussanngorpoq. Panu P. Grønvold. Isertitseriassaaq. Taanna. Mads Skovgaard Motzfeldtip asserluarpaa. Umereernermi aallartilluarpoq assut. Taama oqaatigisarparput. Teqeqquaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Alloqarpallaarpoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqartussaagaluarpoq. Iserporli. GSS-ip mumereernermi isertitaa siulleq. Taamaasilluni isertinneqarpoq. Tassa taanna saassussinerup sivitsulaarnissaa assersuisut avissaartinnerulaarnissaa utaqqinerulaarlugu tassa K-33 iliuusissaasa ilaat immikkoortumi aappaani. Rina Møller Lorentzen assiilluareerluni. Sascha Zeebip tunniussuoq taannali alloqarpallaarluni. Assersuinertik uteqataasarnertillu sukkasuumik saassussisoqartillugu iluarsiimiallattorujussuugaat mumereernermi minutsit tallimangajaat ingerlareerneranni K-33-miut taanna iluarsiimiallattorujussuugaat maannamut. Suu. Taamaallaat taakku aamma Muusap eqqaasai, iliuutsit eqqortut qaqugukkut saassussereernissaq qaqugukkut målereernissaq taakku inissilluarnissaat apeqqutaalaaginnarput malinnaaleriaannaapput ingerlatiinnarsinnaagunikku. Suu, målinik 12-inik nikiagaluarput taamaattoq. Tappinnga allassimaffik qiviallakaavallaarnagu namminneq. Suu. Arsarnertik eqqarsaatiginerullugu pigunik. Måli arlaqarnerusut isaatissinnaavaat inissilluangajaavippaa Pipi Lund Kielsenip. Taavalu utipallannissaq. Suu. Uani soorlu takuarput ila utipallakkaluarpoq kisianni naammanngilaq. Aap. Suli immaqa isertitsereerneranili arsaq isiginagu qummukaq tassami. Overligger eqqorlugu arsaq pagungarujussuarami tassani utipallassimasuuguni immaqa merisinnagaluarpaat. Mie Rasmussen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Tassa assersuisut saanni arsamik tuttaartitsinerussaarnissaq mianersuut tassa ilagivaat. Andrea Heilmann arsaqarsillaqqitaqigami. Angrebsfejl, ja. Tassa uteqataalluaraangamik, ja. Uteqataalluaraangamik ajunngivissumik akornusersortarpaat. Tamatigut taamaalisinnaasuugut tassa. Mia Rasmussen isertitsivoq, uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Tanja Christiansen. Sisamassaa isertitsivoq. Inussivik nukkiartuaarusaartuarsinnarpoq. Suu, kissakkiartortut malunnarpoq. Unamminerit tulliuttut pissanganartumik ingerlariaannaagamik. Una ilimagikannereernikuuarput uani unamminermi Moolerpaalussuarnik nikingasoqarsinnaajumaartoq aamma maannamut taama ingerlapput. Kisianni unamminerit tulliuttut taakku pissanganartumik paluffigoriaannaapput. Sakkortungaatsiartorsuarmik Aala Piili Knudsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Mål, arsarfiup sinaatugaatigut arsaq anigami, taamaattumik sinaaniit GSS arsamik aallartitsisinneqarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard aamma asserluulaaveqqikkamiuk. Suu. Immikkoortup aappaagu aallartilluarpoq Maja. Periarfissarpaalussuit maannamut ikinnerpaamik periarfissat annertuut sisamat asserluareerpai. Unali iliuuseqarfigiuminaatsillugu. Maja Lyberth pingajussaa isertitsivoq. Taanna maqaasilaarsinnaavara K-33 assersuisuninngaanniit qanoq iliuuseqarfiginissaa ila isiginnaaginnartaramikku soorlu uani takuarput pissippoq 3 meter iluaninngaanniit akornusersorneqarnani. Akornusersuinerunissaq. Saassussiip mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Maannguaq Lyberth Veteran isertitseraluarpoq, taannali Rina Møller Lorentzen piareersimaffigilluarpaa. Rina aamma tassa aallartilluariaraangami imaasiallaannaq isertitsiffigineqarsinnaajunnaartartut ilagivaat. Suu. Aamma assersuisut ikiuulluarsinnaasut saatungaaniimmata. Amereernermi maannakkut isersimatinneqarnermini imaasiallaannaq aamma isertitsiffigiuminaanniarunarpoq. Maja, seeqqippoq, Motzfeldt Skovgaard. Suu, taamatut nammineq ingerlassinnarlugu pisseriarluni iserteriakkat sakkortussusaat killeqarsinnaasarami, taamaattoq amerlanersaat Maja Motzfeldt Skovgaard assersinnaasarpai. Periarfissasioqqipput K-33. Arsarli annaavaat, aammalu ingerlaannaq. Aamma. Akkaak. Arsarluarpassuk. Maannamut annaassinerit annertuut ikinnerpaamik arfinillit arfineq-marluk naammassereerpai. Suu, aamma nikiaarani utaqqilluartarami qanorpiaq pisoqarumaarnissaanut arsarlu imaasiallaannaq alassanagu. Aamma periarfissaq nutaaq tamatumuuna iliuuseqarfigiuminaalluni. Taanna Ivana Holmip uani unamminermi maannamut sisamassaa isertitsisup isertitarivaa. Sisamariarluni alloriarsimasoq dommerip nalilerpaa. Joo. Kisianni aamma taama pisoqarnerani. Ja. Kisianni nusussineq sakkortunerulaarsimasuuppat minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Hanne P. Grønvold. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat GSS 24-raarpoq. K-33 mumereernermi pingasunik isertitsinermi kingorna isertitseriarnissaanut periarfissarsiniartarnera GSS-ip ajornakusoortippaa, assersuisui maannamut sulilluaqigamik. Akkaat. Tassani aamma immaqa K-33 arsaq tunniuteriarnagu katannissaanut chance immaqa tigummiinnarnik 3 meterinnattussaallutik, ila taanna, aap, nalilersulluarnissaa aamma tassani. Nalunngilarpummi takorattaarlugulu arsaq qanoq sukkatigisumik GSS illuatungaanukarteqattaaraa. Maanna mumereernermi piffissaliunneqartup qiterpaariartulernerani soorluuna minutsit ataaseq unikaallalaarnissaq K-33 pisariaqartileqqagaa. Suu, qanoq iliuuseqarnissaq maanna tassa ajornakusoorpoq, taanna oqaatigereersinnaavarput. Suu. Kisianni aamma aqagumut sakkuineqarsinnaasunik misileraanertut minutsit 16 kingulliit atorniassagunikkit maanna piffissaavoq team timeout qinnutigisinnarlugu unamminerup qanoq naammassiartorniarnissaata eqqartulaarnissaa. Aamma periarfissaqarami uku ila GSS maannakkut sassasinneranni arsaq sivisuumik ingerlappat siuaraluttuinnassagamik inissanikkiartuinnarluni K-33 tunuani ila atorluarnissaat taakku. Mia Egede Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. K-33-miut utiaarnermikkut GSS-ip pineraaniarnera taamaasillutik akornusissaramikku iluatsippaat. Penelope Grønvold. Werner Holm. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Straffi. Maja Motzfeldt Skovgaardip assereernikuuaa. Ja. Unamita tulleq. Hanne Sofiannguaq Frederiksenip taanna isertippaa. Inissittuaqigamiuk aamma. Sooqasulerneq K-33. Alunniuteqqasutut ikkami. Suu. Taanna minutsit 17-issaat ingerlavoq mumereernermi. Sulilu team timeout K-33 tungaaninngaanniit qinnutigineqarnikuunani. Saartulaalaannguariarluni, inerluariarlunilu unamminerup naammassiartornissaa immaqa pitsannguallatsinneqarsinnaavoq maannaminngaanniit. Aap, tassa taakkua takorusutakka akornusersorlugit ila tunniussitinnaveersaarlugit assersuinermi. Attoqqissakkaluarpaa arsaq. Ja. Iserporli. Ane Sofiannguaq Frederiksen taamatut Periarfissarsitinneqaraangami iserteriakkaminik atorluangajukkami. Minutsini marlunni. Anisinneqartussaassaaq, aap, Ivana Holm. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma. Aajuna, aajuna, ja, issereersoq. Tallimanik ajakkamiuk. Ajornartumik. Aila Pipi Knudsenimut annerusumik kinguneqarani taamaattorli timimi tuffia soorluuna patillattaalaaraa. Nateqaammi Ilussuimmi manngertukasiugami. Suu. Tassa taanna dommerit eqqaasaat taamatut tacklissagaanni isumagisussaavaa assersuisup iluamik tunnissaa paaralugu arlaatigut ajoquserluni annerluni tunninniassammat. Nalunngikkaanni tassa orlusussanngortoq taava sakkortuumik tutsinnaveersaarnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Suu. Tassa taakku unammisut illersorniarlugit inatsisit nutaat ilaat. Aila Pipi Knudsen, aamma minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna isertitserialersoq. Sakakkamiuk. Suu. Sakassineq sakkortunngikkaluarpoq Najaaja aamma. Kingusinaarluni uneriarami. Suu. Team timeout, K33. Straffi naammassineqaqqaartussaavoq. Taanna isissappat K33 arsaq tigusussaavaa. Attoqqillakkaluarpaa. Suu. Iserparsi. Tassa maanna team timeout pisinnaalerpoq. Ane Sofie Inger Frederiksen arfineq-aappassaa isertitsereersoq. Imaluunniit utertikkallarsimanerpaat. Utertikkallarsimarpasippaat puigorsimanngikkunikku. Aap. Aamma K33 paarlatsissamaataasa akornanniit imatut nakkutilliisunut saaffiginnittoqanngimmat soorluuna utertissimagaat arsaq attoqqillakkaluarpaa, taamaattorli Ane Sofie Inger Frederiksenip iserteriagaa sakkortuumik. Taamaasilluni GSS 28-raarpoq. K33 aqqanileraartoq. Timersortarfissuarmi allassimasut malillugit 28. Titarneq angerneqaqqusaanngitsoq aqqusaarlugu ingerlasoqarmat GSS arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Panu P. Grønvold isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taanna tassa K33 team timeout. Ja. Pisariaqartivikkaluarpaa. Ja. Maanna minutsit quliilua sinnilaarlugit amigaataalerneranni. Arsaq isinngeqalaarpoq. GSS team timeout. GSS team timeoutimik tuniinnarpai. Ja. Atoqanermata GSS-ermiut oqaloqatiginninniarpat. Yes, imilaajarluta allanngulaassaaq inissisimanerput, Panu pausilaarpoq, Cecilia kommer ind. Imatut inissisimassaasut Sassia venstre fløj, Andrea, Najaja, Cecilia højre bak, Pilu, Anne, pause, Tanja. Vurderissavarput K-13-eriaqarnerluta, utereersimappata, ajunngilaq eqqissilluta, aftale ingerlatiinnarlugu, rundgang, immaqaluunniit fløjkryds, overgang, presspil, tålmodighed, eqqarsarluarlutalu, ila sidste 10 minutter, aamma. Hej, Tassa GSS-ip arsartuinnaq paarlaatsiareeruni, paarlaareeruni. Kingoraateriaatsisut misiliarneqassanersut uani team timeoutertoqarnerani eqqartorpai. Aamma isertitseriarnissamut periarfissat takkunnissaannut utaqqisinnaassuseqarnerunissaq taanna aamma Kim Ostermann Petersenip ujartorpallappaa. K-33 arsartui tamarmiuleqqipput. Sermau killinganiit. Pilunnguaq Broberg. Arsamik tigusisoq. Arsamik aallartissanngortinneqarput GSS-ermiut. Assersualaavippai aasiit. Uani. GSS-ip 30 sinningaatsiarlugit isertitsereersimasinnaaneraluanut killiliisoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut seeqqaalaarsinnaavarput una unammineq sivitsorneqartussanavianngilaq. Taamaattorli tassa semifinalininngaanniit pinngitsoorani ajugaasoqartartussaammat piffissaliunneqartup naammassinerani naligiittoqassagaluarpat sivitsuisoqartartussaavoq. Dommer Motzfeldtip iserteriakkani iluatsinngilaa, aamma Rina Møller Lorentzen målit immerluartaramigit isertitseriarnissamut periarfissat annikitsuararsuanngortillugit. Qeqqata tungaani aqqutissiuunneqarluarami. Ja. Tamanna atorluarlugu Andrea Heilmann uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. K-33 30-raarpoq, una TV-mi allassimasoq allaanerulaarpoq, timersortarfissuarmi allattukkat malillugit 30-raaqqapput. Aamma K-33 pakalluipput. Pipi Lund Kielsen isertitsisoralugu. Pipip isertitaasa uani unamminermi sisamaat. Assersuisut una iserteriagaq asserluarpaat. Cecilie Sukov maannakkut isersimatinneqarami. Sermerup killinganiillu Pilunnguaq Broberg isertitsivoq. Pilunnguup uani unamminermi isertitaa siulleq. Assersuisut taanna piareersimaffigisussaagaluarpaat aamma. Aap. Tassa unamminerit tulliuttut imatut tulleriinneqarput, pingasut qeqqa. Timersoqatigiiffik Nuuk aamma K-33 angutini semifinalissapput. Nalunaaqutaq sisamanut arnani Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Akuleriit semifinalissapput, taavalu arfineq qeqqa Nagdlunguaq aamma Nuuk angutini semifinalissallutik, aajuna Aala Piipi isertitserialernerani titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat strafferluni isertitseriartoqartussanngorpoq. Mia Eve Rasmussen isertitseriartuussaaq. Sisamassaa isertitsivoq. 31.13. Minutsit tallimaannanngorput. Aamma titarnerup killinganinngaanniit. Sasha Zeeb isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Arsaq isikkamik attorneqarmat K-33 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Takanna isersimatinneqarpoq Susanne Buch Sporsheim titarnerup killingani. Tassa uani aamma unamminerminngaanniit ullumikkut holdini arsarluarnerpaat unamminermiunngitsoq tamarmik holdit arsarluarnerpaamik toqqaasoqartartussaavoq. Isumaqarpunga K-33-mi ataaseq aammalu GSS-imi ataaseq. Niviaq Knudsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Aamma taakku eqqaasatsinni toqqarneqartussani K-33-mi Maja ilimanarnerpaagallarpoq målmandiittuat. Suu, GSS-ermiut suleqatigiilluaqigami imatut immikkut taasaqaruminaappoq aasiit taamaattoq. Suu. Najaja Lyberthip iligiinnut qanoq pingaaruteqartiginini takutippaajaasiit. Tulleriinnarnik sila killinganni hjørneminngaanniit stregimut tunniuppaat. Aap. Siulleq immaqa ilinniarfigisimanngilaa tunniummassuk. Aap. Uani sakassineq sakkortunngikkaluarpoq. Ja. Qulingiluassaa. Anne Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. Taannaasinnaassuarpoq aamma. Suu. GSS-ermiuni arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Suu, unamminerup aallaqqaataanili arsarluarami aamma. Suu. Iluatsinngitsuugai ikittuararsuupput uani unamminermi periarfissinneqaraangami tamatigorluinnangajak isertitseriarnissamut atorluaasarluni. Tassa assiilluaqattaareermat avaqqutigatsialaarlugu arsaq inissinneqanngippat målimiittuussap assersinnaammagu, taamaattumik ilaatigut uniornermi tamanna kinguneqarsinnaasarpoq. K-33 målimiittuata Maja Skovgaard Motzfeldt assiilluaqattaarnermigut iserteriakkat tulliit ilaatigut uniunermi kinguneqarnissaanut sunniuteqaatigisaramiuk. Mia Eve Rasmussen tallimassaa isertitsivoq. Ingerlatiinnavillu Ane Sofiannguaq Frederiksen uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq unamminerup piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sakkortungaatsiartumik iserteriaraluarpaa Ane Pipi Knudsenip. Tassa Finni, illit qangali pilersaarutaareersumik angalasussaagavit. Tassa maannamiit unammersuarnerit naanissaata tungaanut maani oqaluttuoqataasussaannginnavit. Aamma qutsavigaatsigit maani taamatut aasiit suleqataasinnaagavit. Suu, uangattaaq pissanganarsiullu. Suu. Pissanganermunngooq Danmarkiliarpoq. Taamaappoq. Kisianni taanna tassa angalanissaq qangalili pilersaarutaaruannikuusoq. Suu. Imatut allanngortinneqarsinnaannginnami. Pete Lund Kielsen isertitsivoq, uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Sekundit tallimaannanngorput. Tanja Christiansen isertitsivoq, taannalu atortussaatinneqarpoq. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. 35-rtik GSS ajugaallaraluarput, K-33 16-eqartut, taamaalillutik GSS aqagu finalimut angupput. K-33 trinngorniunnermut peqataasussanngortut aqagu unammineq siulleq nalunaaqutaq ulloqeqqanut K-33 unammissapput, taavalu arnani GSS finalimut aqagu ualikkut angullutik. Maannakkut uani unamminermi imminnut unammisut qutsavigereerpata GSS-imiit arsarluarneq aammalu K-33-minngaanniit aamma arsarluarnerpaaq aamma toqqarneqaqqaalaassapput. Timersoqatigiiffiit assammik arsartartut kattuffianneersut Aqqalunnguaq Christiansen aammalu Carsten Olsen tassani tunniussisuusussaapput. Aap. Ilimanarami. Ja. Ane Sofiannguaq Frederiksen. GSS-ermiuni uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aap, Maja Storgaard Motzfeldt. Ja. Toqqarpagut. Suu. Ullumikkut arsersimannginneq. Ja. Nå, tassa taamaasilluta semifinale siulleq naammassivarput. GSS finalimut angunnerani pilluaqquarput, aamma K-33 takanna illersuisuminnut aalajaaqqisunut qujapput. Semifinale tulleq tassa nalunaaqutaq pingasut qeqqa aallartissaaq. Unammissallutik Nuuk aamma K-33 angutini taakku piareereriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput, taavalu ullumikkut aamma tassa muminnerni unamminerni tamani naligiissitsineq pisarumaarpoq. Maannaminngaanniit napangaallalaarpugut. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigissanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.